Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Ja jestem Anika, a w dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić sobie tutaj takiego leżącego reniferka. Ten reniferek był trochę dla mnie wyzwaniem, ponieważ jedna z pań poprosiła mnie, żeby stworzyć reniferka. Ja oczywiście nie miałam jeszcze żadnego reniferka w planie, więc lubię takie wyzwania. Postanowiłam sobie stworzyć własnego i taki oto powstał. Mam nadzieję, że spełniłam oczekiwania tej pani i dziękuję za pomysł, żeby stworzyć reniferka. Jak Wam się podoba? Mam nadzieję, że Wam się podoba i że sobie takiego zrobicie. Naprawdę nie jest jakiś skomplikowany, ale troszeczkę pracochłonny, bo ma trochę tych dodatków, tu rogi, tu uszka, tu spodenki, tu szaliczek. No trzeba troszeczkę zrobić. Ale wykonanie jest naprawdę proste i starałam się jak najmniej robić tak, żeby wszywać, więc noczki i rączki robimy sobie bez zszywania, natomiast no, najgorsza część to jest ta główka, którą jednak trzeba troszeczkę popracować. Tak się prezentuje mój reniferek. On jest dosyć duży, bo tutaj od rogów do kopytek ma 50 cm. Jeśli chodzi o użyte włóczki, to niestety nie jestem w stanie Wam podać dokładnie moich włóczek, ponieważ ja zazwyczaj mam dużo różnych włóczek, pojedynczych, podwójnych, no bo jestem takim zbieraczem włóczek. Chodzę i po prostu kupuję, co mi się podoba, więc są przeróżne. Natomiast jeśli chodzi o to, co mogę powiedzieć, to po prostu polecam kupować sobie takie włóczki, takie z jakimś tutaj włoskiem, zwłaszcza tutaj do tego reniferka, ponieważ tutaj na końcu jest dosyć dużo zmniejszenia i dzięki temu, że są u mnie te włoski, to naprawdę tego zmniejszenia w ogóle nie widać. Ja też przerabiam sobie go szydełkiem numer 3, żeby właśnie był taki troszeczkę ściaśnięty wzór, żeby właśnie mi tutaj nigdzie nie było widać dziurek. Oczywiście Wy możecie robić jak tylko chcecie, dowolny wybór włóczek. Wszystkie moje włóczki przerabiam na szydełku numer 3, nawet jeżeli są właśnie grube, bo tak jak mówię, chcę uzyskać tutaj dosyć właśnie sztywnego reniferka, zwłaszcza tutaj przy szyjce, dosyć mocno trzeba właśnie zszywać i żeby ta główka nam nie latała. Dlatego ja tłumaczę po kolei, robiąc tego reniferka, poszczególne części, czego używam i co właśnie proponuję. Także, jeżeli chcecie zrobić sobie lub dla kogoś, lub dla dzieci, dla kogokolwiek takiego reniferka, to oczywiście zapraszam Was na filmik. Naszego reniferka zaczniemy sobie od zrobienia nóżki, a dokładnie kopytka. I w tym celu trzeba sobie wybrać jakąś brązową włóczkę, najlepiej jak będzie taka pluszowa, a na przykład Himalaya Delfin Baby. Ja nie mam takiej, więc po prostu użyję podwójnej brązowej. Będę używała szydełka numer 3. I zaczniemy sobie od magicznego kółeczka, czyli układam sobie włóczkę w ten sposób, że tutaj mam końcówkę, zawijam sobie na paluszku w ten sposób, żeby mi się skrzyżowało, wkładam pod spód tutaj szydełko i przeciągam sobie tutaj włóczkę, przytrzymując, żeby się tutaj nic nie ruszyło. Tak naprawdę ważna jest tutaj ta część, żeby się nie ruszyła, a tu możemy sobie wyprostować. Następnie robimy sobie oczko, żeby tutaj już właśnie zahaczyć i nam się już nic tutaj nie stało z kółeczkiem. Czyli w tym momencie mamy gotowe kółeczko. Jeżeli jest dobre, to będzie nam się tutaj ładnie przesuwało. W kółeczku zrobimy 6 półsłupków. Tego jeszcze nie liczymy. To jest zwykłe oczko. I to jest dopiero 1, 2, 3, 4, 5, 6. W ten sposób zaciskamy sobie kółeczko i łączymy sobie pierwszy tutaj nasz półsłupek z ostatnim w ten sposób, że wbijamy się w to całe oczko. Trzeba sobie nabrać wszystkie niteczki, przekładamy włóczkę i przekładamy przez wszystkie. I tutaj powinno być 6 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutaj jest łączeniowe, tego nie wliczamy. Od tego momentu dobrze jest sobie mieć jakiś kawałek włóczki, bądź też marker, znacznik, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest początek, gdzie koniec. Ja przykładam sobie włóczkę, można sobie na przykład znaczyć ostatnie oczko, wbijając sobie jakąś agraweczkę. To zależy od Was. W następnym okrążeniu zwiększamy podwójnie każde oczko, czyli w każdym oczku robimy po 2 półsłupki. Czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6 i mam już przerobione 12 półsłupków. Jestem tutaj na początku, przekładam sobie włóczkę i znowu będziemy robić zwiększenia, tym razem do 18 półsłupków, czyli robimy 1 półsłupek zwyczajnie i 2 półsłupki w jednym. 1 i 2, 1 zwyczajnie i 2 w jednym. I tak przez całe okrążenie i na końcu będziemy mieć 18 półsłupków.
I mamy już gotową podeszwę tego naszego kopytka. W tym momencie przekładam sobie znowu mój znacznik i robimy sobie dookoła 18 półsłupków, wbijając się tutaj w tylną pęteleczkę. Czyli tylko w tą tylną pęteleczkę wbijamy się i robimy dookoła 18 półsłupków w ten sposób. Właśnie chodzi nam o to, żeby tutaj oddzielić dół od góry i powstanie właśnie tutaj nam taki ścieżek, który pozwoli nam wyodrębnić tak naprawdę to kopytko. Czyli tak, ja sobie przerobię i po przerobieniu już dookoła wszystkich tych rzędów w tylną pętelkę robimy już w całe oczko 5 takich okrążeń, 18 półsłupków. Po prostu cały czas dookoła. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby brać dwie. Mi się tutaj niestety, w ten sposób. Takich rzędów w sumie będziemy mieć 6 od momentu, kiedy robiliśmy coś takiego, więc to będzie po prostu widać u góry, ile macie rzędów zrobionych, bądź też po prostu sobie liczcie. Czyli tak, ja zrobię jeszcze 5 i pokażę Wam, co dalej. I mam już przerobione w sumie moje 6 rzędów. Następnie ostatni rząd to będzie rząd zmniejszający, czyli tak jak ostatnio zwiększaliśmy, zmniejszamy, czyli jeden półsłupek i kolejne zmniejszenie przez najbliższe 2. Ja sobie zahaczam tutaj z przodu i zmniejszam. I znowu jeden półsłupek i drugi zmniejszający, aż dojdziemy tak naprawdę do 12 półsłupków dookoła. Czyli jeden półsłupek i zmniejszenie i tak już do końca. I przerobiłam sobie już ostatni rząd. W tym momencie możemy sobie już uciąć tą brązową włóczkę, już nie będzie potrzebna. I ja tutaj robię sobie takie fajne przejście, mam takie białe futereczko, można użyć naprawdę czegokolwiek, co macie. Ja akurat mam takie, więc zrobimy sobie cały rządek przeplatając to białe futerko. Czyli tak, wbijam się tutaj, przekładam starą włóczkę, a następnie przekładam nową. Mi tutaj troszeczkę będzie gorzej, ponieważ ona jest dosyć wielka. Trzeba po prostu przełożyć i zrobić dookoła z tej włóczki 12 półsłupków. Nie będzie ciężko, bo ona jest naprawdę bardzo mało tutaj widoczna, jeśli chodzi o oczka. Na początku tutaj fajnie się przerobi, ale później jak będę musiała zmienić kolorek, to będzie ciężko. Czyli tak, przerabiam 12 półsłupków i kończę tutaj. Oczywiście te włóczki tutaj zawiązujemy, żeby nam się już nic nie rozplątało. I przerobiłam sobie tutaj dookoła, mam jeszcze jedno ostatnie oczko i ostatnie oczko już zmieniam sobie włóczko, czyli przytrzymuję sobie tutaj 2 oczka na pętelku, jeszcze z białego. Tu już sobie odcinam i przekładam sobie już włóczkę w docelowym kolorze, gdzie będzie nóżka. Ja mam tutaj taki beż, dodatkowo postanowiłam dać taki trochę moherkową włóczkę, żeby właśnie taki był troszeczkę puszysty ten reniferek. Wy oczywiście możecie użyć cokolwiek macie, to od Was po prostu zależy, jak sobie zrobicie reniferka. Również dalej pracuję na włóczce na szydełku numer 3 i przekładam sobie tutaj tą pęteleczkę i dalej będę robiła 12 półsłupków. Mi tu będzie ciężko je sprawdzić, gdzie one były, ale postaram się mniej więcej powbijać tak, żeby było 12. Tu akurat już będzie łatwo się liczyło, więc mam nadzieję, że mi się tutaj uda. Tak naprawdę widzę tutaj od góry, więc myślę, że nie będzie problemu. Czyli tak, przerabiam sobie 12 półsłupków, znowu sobie tutaj w środeczku zawiązuję te włóczki, żeby mi się nie rozeszły. I przerobię rządek i powiem Wam do końca, ile takich rzędów trzeba zrobić. I udało się, mam 12 oczek i teraz już jest sprawa prosta, po prostu robimy dookoła tego naszej tej nóżki tutaj po 12 półsłupków. I takich rzędów ja przerobiłam 18 takich beżowych dookoła. Oczywiście to wszystko zależy, jaką macie włóczkę, jakim szydełkiem robicie, jaką chcecie mieć po prostu nóżkę. Tak samo jeśli chodzi tutaj o to kopytko. Jeżeli macie większą włóczkę, grubszą, to nawet może fajnie wyglądać, że to kopytko będzie większe. Ja mam taką, więc robię w takiej. Chcę Wam po prostu pokazać mój pomysł na tą nóżkę. Wy możecie dowolnie sobie modyfikować, można nawet zrobić większą. Dlatego tak, ja już tutaj sobie przerobię do końca i zatrzymujemy się na 18 rzędzie. Ja już przerobiłam sobie 2 nóżki i teraz chciałam Wam pokazać, że tak, jedną z tych nóżek zostawiamy sobie otwartą i odcinamy włóczkę, natomiast drugą zostawiamy razem z włóczką, ponieważ będziemy przerabiać reniferka dalej. I zajmiemy się teraz rączkami, czy przednimi nóżkami, jak to nazwać.
Ja Wam jeszcze tylko powiem, że u mnie ta nóżka wyszła tutaj około 18 cm. Wiadomo, Wy możecie mieć inną wielkość w zależności od tego, jakich włóczek używacie, jakiego szydełka. Myślę, że wszystko się uda zrobić, obojętnie z czego zrobicie i obojętnie jakich użyjecie tutaj właśnie włóczek. Czyli tak, moje dwie nóżki gotowe. Zabieramy się teraz za rączki, to sobie odkładamy, ponieważ ja będę robiła sobie rączki w innym kolorku. To już Wam pokażę. I przednią łapkę będziemy sobie robić bardzo podobnie, z tym, że będziemy ją tutaj zamykać i będzie troszeczkę mniejsza. Oczywiście naszą nóżkę, pewnie zapomniałam powiedzieć, że wypychamy. Ja ją wypycham tak gdzieś do połowy dotąd, ponieważ ja chcę, żeby mój reniferek siedział, więc on musi mieć tutaj płasko, więc mniej więcej do połowy, ale to później Wam jeszcze pokażę, jak będziemy robić całą resztę. Zabierzemy się za rączkę. Rączka będzie bardzo podobna, robię również z tej samej włóczki. Robię magiczne kółeczko. W ten sposób zahaczam, tu sobie przytrzymuję, robię sobie oczko i w magicznym kółeczku tym razem zrobimy sobie 5 półsłupków, czyli tutaj właśnie polega na tym, że będzie mniejsze to kopytko. Mam 2, 3, 4, 5. Oczywiście sobie zaciągamy i łączymy sobie z tym naszym pierwszym tutaj słupkiem. Oczkiem ścisłym w ten sposób i mamy sobie tutaj 5, raz, 2, 3, 4, 5, tutaj jest łączeniowe i będziemy podwajać bardzo podobnie jak robiliśmy przy nóżce, czyli ja już sobie tutaj zaznaczę i w każdym półsłupku podwajamy po 2 półsłupki, raz, 2, 3, 4 i mam już dookoła podwojone. Następnie znowu robię rządek powiększający, tym razem 1 półsłupek i zwiększenie, 1 półsłupek i zwiększenie, czyli 1 i w kolejnym półsłupku 2 półsłupki, raz i 2, raz i 2, czyli zaczynaliśmy od 5 półsłupków, podwoiliśmy na 10 i teraz po takim podwojeniu będziemy mieć 15 właśnie takich półsłupków. Czyli ja sobie przerabiam tutaj do końca i mam 15 moich półsłupków i robię bardzo podobnie, co robiłam w nóżce, już koniec zwiększenia. Całe okrążenie robię w tylną pętelkę wbijając się, czyli po prostu wybieram sobie pęteleczkę, tutaj tą i robię sobie dookoła 15 półsłupków, tak żeby było tutaj widać właśnie tą naszą linię. Czyli przerobię 15 i następnie robimy tak samo jak robiliśmy w nóżce, kolejne 4 rzędy, tutaj będą 4, w nóżce było 5, czyli po prostu zrobimy mniejsze kopytko. Kolejne 4 rzędy już są w całe nasze oczko, po 15 naszych półsłupków, czyli przerabiamy na około 4 razy takie rzędy po 15. I ja już przerobiłam sobie 4 rzędy, czyli łącznie tutaj od tej takiej linii oznaczającej właśnie kopytko od góry będzie 5 rzędów. Następnie oczywiście zmniejszamy, czyli 1 półsłupek i zmniejszenie, czyli przez 2 kolejne przerabiamy sobie razem w ten sposób. Raz i 2 i tak przez całe okrążenie, aż będziemy mieć 10 półsłupków. Ja już sobie przerobiłam wszystkie moje zmniejszenia. Następnie zaczepiamy sobie tą futerkową włóczkę, czyli tak, ponieważ ja tutaj miałam oczko zmniejszające, to już w kolejnym sobie jeszcze raz zaczepię brązową i dopiero tutaj sobie zaczepię futerko w ten sposób, że przeciągnę, tak, i zrobię sobie już tutaj pierwsze oczko. I takich oczek dookoła muszę zrobić 10. Tak samo będzie mi tutaj ciężko, ale może się uda. Oczywiście to sobie zawiązujemy i przerabiamy dookoła 10 półsłupków. I już sobie przerobiłam dookoła i tak samo jak było przy nóżce, w ostatnim tutaj oczku przekładam sobie futerko, ale będę już przekładała kolejną włóczkę. Tutaj na rączkę mam pomysł taki, że to będzie taki reniferek w sweterku, więc po prostu nie robię sobie beżowej, tylko w takim kolorku, jaki będzie imitował sweterek. I mam tutaj podwójną włóczkę, ponieważ no nie chcę, żeby to było zbyt takie giętkie, więc przerobię podwójną włóczką. Oczywiście Wy możecie dowolnie przerabiać, co tylko macie. Ja już tutaj przerobiłam tę rączkę, więc u mnie to jest, zdał egzamin, ten kolor włóczki. Zaczepiamy sobie włóczkę tak jak tutaj i oczywiście przerabiamy tak samo jak przy nóżce
Tutaj mamy do wyszukania 10 oczek i zawiązujemy sobie tak samo tutaj pętelkę. Takich rzędów w rączce przerobiłam 10 i 11 będzie zamykający, więc przerobię sobie 10 rzędów tutaj do końca i pokażę Wam, jak zamknąć rączkę. I mam już przerobione moje 10 rzędów, tutaj był początek. Robimy teraz w ten sposób, że staramy się tutaj tą rączkę, ten początek mieć gdzieś na końcu, więc w ten sposób sobie układamy rączkę, żeby to było z tyłu. To ja przerobię sobie jeszcze dodatkowo tutaj 2 oczka, 2 półsłupki w ten sposób i zginam sobie właśnie w tą stronę, żebym tutaj miała końcóweczkę. Następnie będę zamykała tak samo półsłupkami, po prostu biorę sobie kolejne oczko z tego rzędu i pierwsze wolne, pomijając to tutaj z poprzedniego rzędu, przekładam włóczkę i robię półsłupek. Pierwszy półsłupek, później robię kolejne 2, 3 i tak naprawdę wyjdzie mi tutaj 4. Pomimo, że miałam 10 oczek, to po bokach po prostu zostają, ale tego tutaj nie widać. Odcinamy sobie włóczkę i ostatnia przeciągamy, zamykamy i tutaj przekładamy sobie tą końcóweczkę tutaj do środeczka, żeby nam nigdzie tutaj nie uciekła ta włóczka w ten sposób. I mamy rączkę zrobioną. Ja już mam 2 zrobione, więc zajmiemy się zaraz za tułów. Jeśli chodzi o wypychanie, to tak jak mówiłam, ja nie wypycham tutaj do końca, bo mam dosyć grubą włóczkę, więc nie potrzebuję, żeby tutaj było tak wypchane. Poza tym ta rączka też ma troszeczkę zwisać, więc im bardziej ją wypchacie, no tym będzie tak gorzej ją ułożyć, będzie Wam odstawać. Więc lepiej, żeby tutaj do połowy po prostu nic nie było, tu tylko bardziej przy kopytku. Dobrze, więc mamy 2 i bierzemy się za tułów. Jeśli chodzi o zrobienie tułowiu, to zastanawiałam się, czy zrobić go podobnie do kresnali, czyli z taką siedzącą właśnie dobrze pupą, ale jednak zdecydowałam, że będzie bardziej taki opierający się i bardziej stojący niż taki siedzący. A tego będziemy robić go trochę inaczej. Układamy sobie nóżki z tyłu, tu gdzie mamy ten taki szef łączący futerko. U Was może być inaczej widać, u mnie w ten sposób widać. I tak mamy tutaj na górze tak samo w ten sposób ułożone nóżki. Jedna z naszych nóżek ma ciąg dalszy włóczki i układamy sobie ją właśnie na prawej stronie, a ta, która nie ma, tutaj odcięte na lewej stronie. Następnie będziemy łączyć ze sobą w ten sposób, że ten rząd tutaj dojdę sobie do końca. Tu jest, tak jak mówię, środeczek, więc przerobię sobie jeszcze kilka oczek, w zależności jak tutaj skończyliście. Raz, 2, 3, mniej więcej tak. Przerobię jeszcze 4. Chodzi o to, żeby dojść tutaj do tego rogu, maksymalnie do rogu. Tu mam 4 i zaznaczę sobie, gdzie właśnie u mnie jest taki rożek tutaj. Wepnę sobie znacznik. Następnie robimy sobie 3 oczka łańcuszka. Raz, 2, 3. W ten sposób. I następnie tą drugą nóżkę również układamy w ten sposób, żeby właśnie ten ścieg łączeniowy był gdzieś tutaj z tyłu. I prujemy ewentualnie, jeżeli mamy coś tutaj nadrobione, czyli do momentu, kiedy dojdziemy do takiego tutaj brzegu. To mówię, nie jest ważne do końca, ile Wam tutaj weszło, ale żeby był tutaj taki brzeg. O, w tym momencie. I teraz ja biorę tak, że będę po prostu łączyła sobie te nóżki w ten sposób, że nałożę sobie tą pętelkę tutaj, tak, mam 2 pętelki, przełożę sobie tą, którą robię, w ten sposób, wbiję się tutaj w kolejne oczko, które bym miała robić, przełożę i przełożę sobie przez wszystkie tutaj te 3 pętelki. W ten sposób sobie połączyłam i zaznaczę sobie tą trzecią pętelkę tutaj, żebym wiedziała, że to jest taka łączeniowa, bo w zależności na jaką włóczce robicie, może być po prostu problem z odróżnieniem. Następnie przerabiam sobie dookoła. To było moje pierwsze tutaj oczko łączeniowe, więc nóżka ma 12, więc powinna mieć 11 takich oczek. Czyli tak, tu mam pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11 i 12. Mam 12. Następnie, tak jak widzicie, specjalnie zaznaczyłam sobie to oczko tutaj, przerobiąc pierwsze, żebym wiedziała właśnie, gdzie mam tutaj te 3 oczka, które robiłam. I tak jak tutaj zauważycie, pomiędzy właśnie tymi moimi markerami są 3 oczka. Raz, 2, 3. I teraz będę starała się wbić tutaj, jestem z przodu, w pierwsze tutaj oczko, które widzicie od tej strony. Ale ponieważ tu było łączenie, jest jeszcze takie oczko łączeniowe, więc po prostu ja sobie jeszcze je zahaczę, żeby nie było tej dziurki i wbiję się tutaj, nawet taką tylną, środkową pętelkę łańcuszka, bo ona tutaj właśnie bardzo dobrze ją widać, czyli tą tylną, środkową pętelkę, przełożę sobie przez pętelkę i przełożę przez poprzednie jeszcze oczko łączeniowe, żeby po prostu nie było dziurki. I zrobię sobie pierwszy półsłupek. Znowu zrobię sobie w drugim oczku, które było łańcuszkiem, półsłupek. I tu jest jeszcze trzeci łańcuszek. Wiem, że u mnie to słabo widać, ale jest tutaj ta trzecia pętelka. I przerabiam sobie półsłupek. Następnie powinnam przerobić 12 półsłupków dookoła kolejnej. I między innymi dlatego też zaznaczyłam sobie tutaj markerem pierwsze oczko z mojej nóżki to było, żebym wiedziała, gdzie jest tu 12 oczko. Po prostu możecie sobie teraz policzyć 12 tutaj. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i tu wychodzi 12. No, czy je właściwie widać, więc tutaj nie ma problemu, ale gdybyście nie mieli pewności, to jest właśnie to oczko. I teraz przerabiamy sobie 12. Raz, 2, 3. I jestem tutaj już przed moim markerem, który właśnie mówił mi, że mam tu 12 oczko, czyli przerabiam sobie 12. Następnie były 3 właśnie oczka łańcuszka, więc mówię, bardzo dobrze sobie jest, jak sobie poznaczycie, tak jak ja tymi markerami, bo się wtedy na pewno nie pogubicie. Czyli tak jak widać, raz, 2, 3. Wiem, że mojej włóczce mało widać, ale może będziecie robić z lepszej, to u Was to będzie lepiej widać. Czyli u mnie w tym momencie, ponieważ wtedy z tamtej strony wzięłam tylko tylną pętelkę, to tutaj mogę wziąć 2 pętelki łańcuszka. Tak jak gdyby cały tutaj łańcuszek mi się ładnie tutaj ułożył, więc biorę te 2 pętelki i przerabiam sobie półsłupeczkami jeszcze te 3 półsłupki. 2 i tu jest ostatni, trzeci. W ten sposób. I mamy już tak naprawdę tą najgorszą część za sobą, ponieważ połączyliśmy sobie nóżki i tak jak to u mnie wygląda. W tym momencie tu jest mój marker, gdzie łączyłam sobie łańcuszek z nóżką i to było moje pierwsze oczko już od nóżki. I tak, idąc dookoła, od tego momentu, policzyć sobie tutaj trzeba dookoła, tak tutaj ładnie wygląda i widać łańcuszek w ten sposób, musicie mieć 30 oczek. Jeżeli udało Wam się i macie 30 oczek, to znaczy, że dobrze przerobiliście. Jeżeli nie, no to trzeba przewinąć filmik i zobaczyć jeszcze raz. Mam nadzieję, że jest to w miarę jasne. Starałam się tutaj robić jak najmniejszą dziurkę właśnie, zabierając poprzednie oczka, żeby nie było tutaj takiego łączenia strasznego i zszywania. I to jest taki sposób, który sobie wymyśliłam, że po prostu unikam tych dziurek pod spodem. Następnie, słuchajcie, będziemy przerabiać już o wiele lepiej, więc przeróbmy sobie te 30 oczek dookoła, jeszcze bez żadnych zwiększeń, czyli tak, ja już sobie tutaj wpinam inny znacznik, włóczkę, już nie potrzebuję markerów i przerabiam sobie 30 półsłupków, upewniając się, że je mam, liczę i przerabiam sobie dookoła. 3, 4, tak jak widzicie, tu już będzie fajnie się przerabiało, dzięki temu, że ten łańcuszek, który przerobiliśmy z tyłu właśnie w tylną pętelkę, to ładnie tutaj już będzie nam się dookoła pracowało. Już nie ma tutaj żadnych haczyków. Czyli tak, ja sobie tutaj przerabiam z Wami, żeby Wam pokazać, jak to u mnie wygląda. I tu już widać te oczka, więc nie muszę się martwić, gdzie ja mam się tutaj wbić. Tu jest moje kolejne oczko. Jedynym minusem jest takim, że właśnie ta włóczka jest dosyć mechata i muszę się pilnować. Tu jest kolejna. Mówię, te 30 oczek powstało stąd, że mieliśmy po 12 oczek w nóżkach, czyli 24 i dodaliśmy 3 oczka łańcuszka, ale przerabiając z przodu i z tyłu daje nam to 6 oczek tak naprawdę.
czyli w ten sposób sobie przerabiamy cały czas. Mamy 30 oczek. I ja tak naprawdę właśnie zaczynam sobie już od tego momentu, gdzie mam moją włóczkę. Ja już sobie tutaj w myślach policzyłam. Mi się na szczęście wszystko zgadza. Choć czasem mi się czasami coś nie zgadza. Tak to bywa. Dobrze. Tu jest moje ostatnie oczko i mam 30 oczek. Jak widzicie właśnie tutaj, dzięki takiemu połączeniu naprawdę nie ma tu żadnych dziurek. Ładnie to wygląda. Nie trzeba później nic tutaj zszywać. Dobrze, jestem tutaj, przekładam sobie mój znacznik, następnie będziemy zwiększać. Zwiększenie będzie polegało na tym, że robimy 4 półsłupki i zwiększenie. I zaczynam sobie od pierwszego rogu. Raz, 2, 3, 4 i w 5 robię zwiększenie. Raz, 2 i znowu 4. Raz, 2, 3, 4 i w 5 zwiększenie. Raz i 2 i tak do samego końca. I w ostatnim rzędzie, jeżeli dobrze mi wszystko wyszło, powinno być zwiększenie. I tak też mam. Następny rządek to będzie rządek bez zwiększeń, czyli robimy dookoła 36 oczek, ponieważ po przerobieniu właśnie tutaj tego rzędu powinniśmy mieć 36 oczek. Czyli robimy sobie 36 oczek. I przerobiłam sobie do końca rządek cały bez zwiększeń. Znowu jestem na początku. I teraz będziemy znowu zwiększać. I robimy tym razem kolejne zwiększenie, czyli 5 półsłupków i zwiększenie. Raz, 2, 3, 4, 5 i zwiększenie. I takich sekwencji jest tutaj 6, więc musimy dookoła przejść tak samo. Raz, 2, 2, 3, 4, 5 i zwiększenia. I tak robimy sobie dookoła. I przerobiłam sobie rządek zwiększający. I kolejny rządek to jest rządek bez zwiększeń. Cały rządek sobie przerobimy, podobnie jak poprzedni, czyli bez żadnych zwiększeń. Tutaj powinniśmy mieć 42 oczka, czyli przerabiamy 42. I w kolejnym rzędzie już robimy ostatni raz zwiększenie, czyli robimy tym razem 6 półsłupków i zwiększenie, czyli po zrobieniu tego rzędu będziemy mieć 48 oczek. Czyli robimy 3, 4, 5, 6 i zwiększenie. I takich sekwencji robimy 6 dookoła do momentu, aż dojdziemy tutaj. Przerobiłam sobie już mój rządek zwiększający ostatni. Następnie przez najbliższe 3 okrążenia robimy bez żadnego zwiększania. Czyli mamy 48 tych półsłupeczków i robimy sobie dookoła 3 takie okrążenia. I jak przerobimy 3, to powiem Wam co dalej. I przerobiłam sobie moje 3 rzędy. W tym momencie już kończymy sobie zwiększanie. I tutaj będziemy już zmniejszać. I zaczynamy tak jak skończyliśmy na zwiększaniu, to zaczynamy od 6 półsłupków i zmniejszenie. Czyli robimy 2, 3, 4, 5, 6 i ja zwiększam sobie po prostu biorąc sobie tutaj taką przednią pętelkę jedną, wbijając się od dołu i jeszcze raz zahaczając o drugą i robię sobie takie zmniejszenie w ten sposób i znowu robię 6 półsłupków, 2, 3, 4, 5, 6 i jeszcze raz tak samo od dołu przekładam jeszcze w drugą i sobie zmniejszam. I tak robimy do końca. I po przerobieniu tego rzędu zmniejszającego będę już sobie zmieniała włóczkę. Jeżeli planujecie zrobić całego w takim kolorku, to robimy po prostu dalej. Ja natomiast chcę, żeby miał właśnie taki sweterek i już od tego momentu go tutaj zaczepię, bo on oczywiście będzie miał ogrodniczki, ale żeby się nie okazało, że mu tam wystaje brzuszek z ogrodniczek, no to zrobimy sobie troszeczkę niżej ten sweterek. I w tym momencie właśnie zrobimy sobie w ten sposób, że wbijam się właśnie oczko tu, przekładam jeszcze tą starą włóczkę
a już przekładam sobie tutaj nową. I ja również robię sobie z tego samego, co robiłam sobie rączki. Ważne jest to, żebyście czasem nie przełożyli czegoś mniejszego niż to brązowe, co macie. Lepiej, żeby było grubsze niż mniejsze, dlatego ja przerabiam sobie podwójną nitką, ponieważ tutaj na samym końcu, na początku jak dojdziemy, będziemy musieli doszyć główkę. Jeżeli się okazało, że ta część nie jest za mało stabilna i ta główka się nie będzie trzymała, to warto, żeby tutaj było jednak grubo. Nawet jeżeli ma być grubiej, to lepiej niż jakby miało być po prostu za cienko. Dlatego ja robię tutaj podwójną i ona na pewno będzie grubsza, ta podwójna, niż tutaj te dwie podwójne. Ale tak jak mówię, lepiej w tą stronę niż w tamtą. Chyba że macie podobną włóczkę z tego, co robicie tutaj no to nie będziecie mieli takiej różnicy. Ale to mówię, nie ma znaczenia. Przejdziemy sobie tutaj dookoła przez te dwa rzędy tutaj, ponieważ już tutaj zrobimy sobie tylko dwa rzędy dookoła po tym zmniejszeniu, czyli przerabiam dookoła i po przerobieniu dwóch rzędów z tej nowej włóczki robimy sobie zmniejszenie. Tym razem mamy 5 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5 i zmniejszenie. Dokładnie tak samo przerabiamy. I tak robimy dookoła. I po przerobieniu rzędu zmniejszającego przekładamy sobie tutaj znowu znacznik i robimy dookoła nasze oczka i tak przez 3 rzędy, czyli 3 okrążenia naszych oczek dookoła. Po przerobieniu już tych rzędów zaczynamy znowu zmniejszać. Teraz mamy sekwencję 4 półsłupki i zmniejszenia, czyli mamy raz, 2, 3, 4 i zmniejszenie. I tak robimy dookoła. I po przerobieniu tego rzędu z kolei robimy 2 okrążenia bez zmniejszenia, czyli tym razem robimy 2 dookoła. Powinniśmy mieć 30 oczek, więc przerabiamy sobie 2 okrążenia przez 30 oczek. I robimy teraz zmniejszenie, czyli następne w kolejności to są 3 półsłupki, 2, 3 i zmniejszenie. I tak dookoła. I mamy teraz 24 oczka i przez najbliższe 2 okrążenia przerabiamy sobie dookoła. Czyli tutaj się nic nie zmienia. Kolejne 2 okrążenia dookoła. I w tym okrążeniu będziemy dodawać sobie rączki. Ja już sobie tutaj pozaznaczałam, a w zasadzie Wy możecie robić tak jak ja, nie musicie tutaj wyznaczać. Jak robicie tak jak ja, to po prostu liczycie tutaj ze mną. Czyli tak, mam przeznaczone tutaj po 4 półsłupki na rączkę, więc ja sobie zaznaczyłam tutaj marker, w którym mam skończyć rączkę, czyli raz, 2, 3, 4, czyli moje najbliższe raz, 2, 3, 4, 5, 6 półsłupków przerabiam sobie po prostu, czyli robię dalej raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5 półsłupków, przepraszam Was, źle sobie policzyłam. Czyli tak, 5 półsłupków przerabiamy sobie, bez niczego tutaj. Dobrze liczę? Raz, 2, 3, 4, 5. Tak, zgadza się. I teraz przymierzamy sobie naszą kopytę, naszą rączkę. Wkładamy tutaj, tu żeby z przodu były te półsłupeczki, z tyłu to, co tutaj nam zostawało. I przez najbliższe 4 półsłupki robimy razem z rączką. Czyli tak, przekładamy przez pierwsze tutaj oczko i przez kolejne z tego i robimy sobie taki duży półsłupek. Raz, 2, 3 i już ostatni tutaj, 4. Przerabiam w miejscu, gdzie miałam sobie marker. 4. W ten sposób, mam nadzieję, że to widać. I następnie znowu do momentu, gdzie mam marker, to mam tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oczek. Czyli przerabiamy sobie 8 półsłupków. Dalej. Raz, 2, 3
I przerobiłam sobie 8 i znowu wypinam już sobie ten marker, już mi nie jest potrzebny. Znowu sobie układam do przodu moją rączkę i znowu przez najbliższe 4, o to jest na odwrót, najbliższe 4 półsłupki będę ją tutaj wszywała. Czyli tak, przerabiam sobie pierwsze oczko, drugie oczko, raz i tu było 2, 3 i 4 i mamy drugą rączkę zamocowaną i tu powinno nas zostać 3 oczka, czyli się zgadza, raz, 2 i 3 i mamy już przerobiony sobie ten najważniejszy rządek. Teraz będzie dobrze wypchać sobie troszeczkę już tego naszego reniferka, bo przy następnym rzędzie znowu skracamy i będzie nam już ciężko go wypchać. On sobie na razie tak wygląda jak skóra renifera, czyli co? Ja wypycham i pokazuję Wam co dalej. Jeszcze muszę Wam coś powiedzieć a propos tego wypychania, bo tak jak mówiłam, ja tutaj te nóżki zostawiałam sobie płaskie, tu w tym miejscu, bo pomimo, że on tutaj się wszystko ze sobą łączy, zobaczcie, że jak wypchacie sobie i on będzie siedział, to dzięki temu, że tu ma płasko, jest w stanie pochować sobie ten brzuch i oprzeć się tutaj na siedząco. Więc dlatego tutaj mam płaskie, tutaj sobie dopycham. Oczywiście tutaj nie będziemy zszywać, więc na razie wystarczy tyle, ile tutaj możecie. A resztę sobie będzie można dopchać, jak już będziemy zszywać głowę. No, czyli renifer już przytył, robimy dalej. I tutaj zostało już naprawdę niewiele. W momencie, kiedy przymocowaliśmy te rączki, musimy sobie teraz zrobić kolejne zmniejszenie. Czyli teraz już ostatnie zmniejszenie to są 2 półsłupki i zmniejszenie. Czyli robimy 2 półsłupki i tutaj zmniejszenie. I tak robimy dookoła. I po przerobieniu tego okrążenia powinniśmy mieć 18 oczek. I słuchajcie, teraz w zasadzie przerabiamy sobie 2 okrążenia bez żadnych zmniejszeń. Po prostu 18 oczek przez 2 okrążenia. I to w zasadzie będzie już koniec, ponieważ no, nie możemy zrobić tutaj główki doczepianej, bo ona ma troszeczkę inny kształt. Niestety to jest jedyna część, którą będziemy musieli przyszyć, czego ja też nie lubię. Po prostu nie cierpię przyszywać tych głów do tych szyjek, no ale trudno, inaczej się nie da. To tak zrobimy, czyli przerabiamy sobie 2 rzędy dookoła i zostawiamy sobie na końcu dłuższą włóczkę, bo będziemy nią właśnie zszywać sobie główkę. Czyli tak, ja tutaj przerobię pierwszy, drugi i już będzie koniec i zajmiemy się główką. Tutaj jeszcze na końcu, jak będziemy przyszywać, będziemy sobie uzupełniać puch. Wiadomo, przy tej szyjce musi być trochę dużo, żeby się właśnie tutaj stabilnie trzymało. I tak jak ja mówię, ja przez to, że przerobiłam sobie podwójną włóczką, tak naprawdę mam tu sztywno, mam tu twardo, więc po prostu ta główka mi się utrzyma na tym tułowiu. Ok, czyli zabieramy się za głowę. Zajmiemy się teraz główką. Ja główkę rozdzielam na 2 kolorki. Pierwsza część to będzie właśnie ta biała, taki pyszczek. I to jest mniej więcej podobna gramatura do tego tutaj beżu. Więc fajnie by było, jakbyście mieli bardzo podobną gramaturę, bo wtedy mam pewność, że po prostu nam wyjdzie reniferek. Czyli tak, będziemy robić sobie w magicznym kółeczku w ten sposób. Tak jak do tej pory, wkładamy tutaj szydełeczko, przekładamy tą pętelkę, tu sobie przytrzymujemy i zabezpieczamy oczkiem. I tutaj w magicznym kółeczku zrobimy sobie 5 półsłupków, czyli to jest raz, 2, 3, 4, 5. Oczywiście sobie tutaj wyprostowujemy nitkę, ładnie zaciągamy w kółeczku i łączymy z naszym tutaj pierwszym półsłupkiem, żeby powstało kółeczko. I mamy w kółeczku 5 półsłupków. Raz, 2, 3, 4, 5. Mam nadzieję, że to widać. Następnie bierzemy sobie znacznik, tak jak lubicie, tak jak wolicie. Ja sobie korzystam z włóczki i robimy podwojenia w każdym oczku. Czyli musi nam powstać 10 półsłupków. W każdym robimy po 2. I tak dookoła. I następne okrążenie to również są podwojenia i również podwójne. Czyli mamy teraz 10 półsłupków i chcemy, żeby było 20. Czyli tak samo w każdym półsłupku zrobimy po 2 półsłupki. W każdym oczku, tak żeby było dookoła 20 półsłupków.
I mam już 20 półsłupków i następnie już nie robimy żadnych zwiększeń. Przez najbliższe 4 okrążenia robimy dookoła po 20 półsłupków, 4 okrążenia. Czyli ja sobie przerobię 4 okrążenia i mam już przerobione 4 rzędy. Już tak właśnie będzie wyglądał ten peszczak. Następnie będziemy zmieniać sobie kolorek, czyli pierwsze oczko, które robimy, przekładamy w ten sposób i doczepiamy sobie już naszą włóczkę, tą, którą robiliśmy sobie całe nóżki i ciałko. Czyli tak, teraz robimy sobie okrążenia dookoła, bez żadnych zwiększeń, naszą tą włóczką. Oczywiście tutaj sobie zawiązujemy, żeby nam się nie popruło. I po przerobieniu całego rzędu już w tym kolorku zaczynamy robić zwiększenie. Najpierw robimy sobie 3 półsłupki. W ten sposób, raz, dwa, 3 i zwiększenie. Czyli w tym rzędzie będą 3 półsłupki i zwiększenie. I tak robimy dookoła. I przerobiłam sobie cały okrąg zwiększający. W następnym również jest zwiększenie, ale ponieważ jest to rząd parzący, znaczy rząd parzysty półsłupków, czyli robiłabym 4 półsłupki i zwiększenie i nie chcę, żeby mi zwiększenia się spotykały w tym samym miejscu, więc zmieniam kolejność. Po prostu robię 2 półsłupki z przodu i 2 półsłupki będą na końcu. Czyli tutaj początkową tylko tą fazę sobie rozdzielę na 2 półsłupki. I tutaj zrobię zwiększenie, które właśnie dzięki temu wyjdzie mi w środku, a nie przy zwiększeniu. I wtedy będzie też również ładniejsze kółeczko. I następnie robię już bez zmian, czyli 4 półsłupki i zwiększenie. I tak przerabiam przez cały okrąg. Na końcu powinny Wam wyjść 2 półsłupki. Zgodnie z naszym tutaj podziałem. Czyli ja sobie przerobię do końca. I mam przerobiony już cały rządek. W kolejnym rzędzie również robimy zwiększenie. Jest to rząd nieparzysty. 5 półsłupków. Robimy koło siebie i zwiększenie. I tak również cały czas dookoła. I kolejny rząd to są słupki parzyste, czyli rozdzielamy sobie na 3, bo powinniśmy mieć 6. Czyli tu robię 3 i na końcu będą 3, a tu robię zwiększenie, a dalej będzie bez zmian, czyli będzie 6 półsłupków. Raz, 2 i zwiększenie 3, 4, 5, 6 i zwiększenie i tak jak mówię, na końcu zostaną Wam 3 półsłupki. I ostatni już rząd zwiększający to jest 7 półsłupków i zwiększenie, czyli robimy sobie tutaj 7 półsłupków, 4, 5, 6, 7 i zwiększenie. I tak robimy oczywiście przez cały okrąg. I po zrobieniu tego rzędu zwiększającego, to jest ostatni rząd zwiększający, zaczynamy robić 4 okrążenia bez zwiększeń i dokładnie powinniście mieć 45 takich półsłupków czy oczek i robimy sobie 4 razy po 45 dookoła. I mam już przerobione 4 rzędy bez zwiększeń. Możemy tutaj, gdzie mamy początek, odwrócamy sobie tą główkę i mniej więcej w tym miejscu, żeby to było z tyłu, przymocować sobie już oczka. Czyli tak, ja robię tak, że liczę sobie raz, 2, 3, 4 i pomiędzy 3. a 4. tutaj rzędem wbiję sobie jedno oczko, zrobię sobie przerwę raz, 2, 3, 4 i na tej samej wysokości wbijam sobie drugie oczko i oczywiście zabezpieczamy tutaj końcóweczki bezpiecznym zapięciem w ten sposób. I zaraz przechodzimy dalej. I po zabezpieczeniu już oczek robimy sobie dalej. Rząd zmniejszający zaczynamy. Skończyliśmy na zwiększeniu 7, więc teraz robimy odwrotność, czyli robimy sobie 7 półsłupków, 3, 4, 5, 6, 7 i jeden kolejny zmniejszający, czyli 8 i 9. Zbieramy sobie tutaj pierwszą pętelki i przerabiamy jako jeden. I tą sekwencję powtarzamy dookoła. I kolejny rząd to będzie również rząd zmniejszający, tym razem 6 półsłupków i zmniejszenie, ale przy parze z tych rozdzielam sobie na pół, tak jak było przy zwiększeniach. Przy zmniejszeniach również tak robię, czyli na razie robię tutaj 3 i zmniejszenie. Natomiast już w kolejnych rzędzie, znaczy w kolejnych półsłupkach robię 6 i zmniejszenie.
czyli przerabiamy sobie 6 i zmniejszenie. I po przerobieniu wszystkich zmniejszeń, tutaj zostały na końcu 3 półsłupki, które też przerabiamy. Cały tutaj kolejny rządek robimy bez zmniejszeń, czyli po prostu przerabiamy sobie dookoła bez zmniejszeń. I po przerobieniu tego rzędu można już sobie pomału poupychać puch do środka, żeby główka nabierała kształtu, bo będziemy coraz bardziej zmniejszać. Czyli tak, mieliśmy zmniejszenie na 7, na 6, rządek cały i teraz zrobimy zmniejszenia na 5, czyli po prostu 5 półsłupków i zmniejszenie. I przerabiamy tak dookoła. 2, 3, 4, 5 i nasze zmniejszenie w ten sposób. I po przerobieniu tego rzędu kolejny to jest również zmniejszający, czyli 4 półsłupki zmniejszenie i również rozdzielam go na 2. A przy początku po prostu robię tutaj 2 półsłupki i zmniejszenie, a w dalszej kolejności bez zmian 4 półsłupki i zmniejszenie. I tak przez cały okrąg. I po zrobieniu rzędu zmniejszeń przychodzi czas na rząd cały, bez zmniejszeń. Czyli robimy sobie tutaj dookoła nasze półsłupki, bez żadnych zmniejszeń. I po zrobieniu tego okrążenia, teraz mamy tutaj 25 półsłupków, robimy kolejne zmniejszenia, czyli teraz mamy 3 półsłupki i zmniejszenia. 2, 3 i zmniejszenia. I tak dookoła. I kolejny rząd to również zmniejszenie, 2 półsłupki i zmniejszenie, z tym, że tutaj rozdzielamy sobie na początku na 1 półsłupek i zmniejszenie, a później robimy bez zmian 2 półsłupki i zmniejszenie i na końcu będziemy mieć 1 półsłupek. I po tym okrążeniu przerabiamy sobie bez tutaj żadnych zmniejszeń całe okrążenie dookoła. Mamy tutaj 15 półsłupków i przerabiamy sobie 15 półsłupków. I po tym okrążeniu oczywiście dopychamy sobie cały czas puch, żeby sobie uzupełniać braki i robimy sobie ostatnie już tutaj zmniejszenie, czyli zostało nam 1 półsłupek i zmniejszenie, czyli cały czas dookoła 1 półsłupek i zmniejszenie. Po zrobieniu tego rzędu mamy 10 oczek. Ja już nie będę tutaj skracać, żeby nie robić dziurek, chociaż i tak jestem bardzo zadowolona przez to, że użyłam sobie tutaj dodatkowej tej włóczki. To po prostu nie mam tutaj dziurek przy zmniejszeń, bo zazwyczaj jak robimy jakieś zabaweczki i faktycznie jest tych zmniejszeń tyle, no to powstają dziurki. Ale tutaj dla mnie świetnie właśnie wypełnia tutaj te miejsce ta włóczka, którą Wam pokazywałam. Czyli tak, już tutaj odcinam sobie tą włóczkę, przeciągam sobie ten sznureczek tutaj, po prostu wyciągam i będę starała się po prostu przełożyć raz góra, raz dół tutaj tą włóczkę, żeby po prostu ona mi się sama tutaj ładnie zacisnęła. Czyli po prostu wbijam się w kolejne oczka, raz z góry, raz z dołu, tak po prostu, żeby mi się zaciągnęło to kółeczko. Trzeba tutaj oczywiście przeciągnąć wszystkie. Już pouzupełniać sobie braki, ewentualnie jeżeli macie jeszcze gdzieś po prostu miejsca, w których chcielibyście wypchać puch, bo tu już po prostu zamykamy. Czyli raz góra, raz dół i dzięki temu nam się tutaj ładnie zaciągnie ta końcóweczka. I na końcu, jak już przejdziecie wszystkie te oczka, trzeba właśnie sobie w ten sposób zaciągnąć i zabezpieczyć tutaj, robiąc oczko na przykład, przykładając, mocno zacisnąć i robiąc sobie oczko tutaj ścisłe. I oczywiście tą włóczkę sobie chowamy do środeczka, przekładamy i zabezpieczamy, żeby nie było nic widać. Główka gotowa, więc zabieramy się za uszka. Czyli tak, uszka również będziemy robić w magicznym kółeczku, czyli w ten sposób. Przekładamy sobie włóczkę. Ja mam tutaj jedno uszko gotowe już. I robimy sobie oczko i tutaj w tym magicznym kółeczku robimy sobie 5 półsłupków, czyli to jest dopiero pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Oczywiście tutaj zaciskamy sobie kółeczko i również łączymy je tutaj z tym pierwszym naszym półsłupkiem, który zrobiliśmy i zamykamy kółeczko w ten sposób. Bierzemy sobie oczywiście jakiś tutaj znacznik, żeby nam się nic nie pomyliło. I mamy tutaj 5 półsłupków i w każdym półsłupku robimy podwojenie.
w ten sposób, żeby powstało nam 10, czyli robimy raz, dwa i w każdym i mamy już tutaj 10 półsłupków, następnie znowu robimy podwojenie, czyli jeden półsłupek i podwojenie i tak przez cały czas, jeden półsłupek, podwojenie, tak żeby mieć 15 i mam już 15 półsłupków, następnie przez 3 najbliższe okrążenia przerabiamy bez zwiększeń 3 okrążenia po 15 półsłupków. Czyli przerabiamy sobie po prostu dookoła 3 takie kółeczki. I po przerobieniu 3 rzędów zamykamy sobie jeden rząd, znaczy zmniejszamy, nic nie zamykamy, czyli robimy jeden półsłupek i zmniejszenie. I tak robimy sobie dookoła, czyli jeden półsłupek i zmniejszenie do końca, tak żebyśmy mieli 10 naszych oczek. I po przerobieniu tego rzędu już będę sobie zamykała moje uszko, czyli tak, wbijam się w pierwszy kolejny tutaj oczko i w pierwszy kolejne wolne tutaj od tej drugiej strony, pomijając to pierwsze, które tutaj jest właśnie takim bocznym. I z tego sobie robię półsłupek i wbijam się w kolejne 2, półsłupek, kolejne 3 i powinny wyjść 4 takie półsłupki. Te 2 boczne tutaj tak naprawdę nie widać, że one są tutaj pominięte. I tak, odcinamy sobie oczywiście włóczkę, zostawiamy sobie trochę dłuższą, będziemy przymocowywać sobie uszka do głowy i robimy sobie tutaj ostatnie oczko ścisłe i przeciągamy włóczkę i tak zostawiamy do momentu, aż będziemy sobie właśnie zszywać w ten sposób. Czyli robimy rogi. Teraz robimy sobie rożki. Oczywiście każdy róg trzeba będzie sobie dopasować do swojej wielkości, ponieważ ja nie wiem, z jakiej wy robicie włóczki i jak kontynuujecie. To trzeba sobie po prostu będzie na bieżąco albo szerokość, albo wielkość cały czas sprawdzać. Ja postanowiłam, że te rogi będę robiła już z pojedynczej włóczki, tej brązowej, której robiłam kopytka. I u mnie to się sprawdziło, ponieważ no, podwójna byłaby dosyć taka gruba i gęsta i ta szerokość byłaby o wiele za duża, więc tak jak mówię, no trzeba będzie sobie mniej więcej dopasować do swoich potrzeb. Ja Wam pokażę, jak ja go zrobiłam, Wy możecie sobie go modyfikować. Czyli tak, zrobimy sobie 2 takie rogi, bardzo podobne do siebie. Ja Wam pokażę, jak zrobić jeden, drugi się różni tylko tym, że jest troszeczkę dłuższy. Czyli oczywiście korzystamy z naszego magicznego kółeczka, wyciągamy tutaj oczko i przekładamy i w tym magicznym kółeczku robimy sobie 5 półsłupków dookoła. Raz, 2, 3, 4, 5. Oczywiście sobie zaciągamy kółeczko i właśnie chodzi o to, żeby ta tutaj średnica nie była za wielka, no bo wtedy róg będzie duży. To też zależy, jaką główkę zrobiliście, z jakich włóczek. Ciężko mi powiedzieć i doradzić, natomiast, no tak jak mówię, ja robię tutaj sobie z pojedynczej włóczki, bo to mi wystarczyło. Łączę sobie to kółeczko, mam tutaj 5, raz, 2, 3, 4, 5, następnie robimy sobie podwojenia, czy tak, żeby było 10 i sobie w każdym tutaj zrobię podwojenia, raz, 2, 3, 4 i teraz już będzie prosto, ponieważ robimy cały czas te 10 półsłupków, które tutaj mamy, do góry. I ten pierwszy i drugi róg, tak jak mówiłam, różni się tylko od tym, że jeden jest krótszy, drugi dłuższy. I ja, żeby uzyskać taką wielkość mojego tutaj rogu, tutaj w jednym, tym mniejszym, zrobiłam sobie 7 rzędów takich do góry, natomiast z większych zrobiłam sobie o 2 więcej, czyli 9. Czyli tak, ja sobie przerobię ten będzie może moim mniejszym, bo pokażę Wam, jak zakończyć. I tutaj po przerobieniu już 7 rzędów, ostatni tutaj sobie robię oczko ścisłe i sobie zamykam to oczko w ten sposób. Następnie robię drugi taki sam, ale będzie miał 9 rzędów i tu już nie zamykamy, będziemy przerabiać dalej. I ja już mam zrobiony też drugi róg. Tak jak mówię, drugi jest troszeczkę wyższy o 2 rzędy i w ten sposób u mnie to będzie właśnie wyglądało. Następnie będziemy sobie mocować. Ja nie będę dodawała pomiędzy żadnych łańcuszków, tak jak robiliśmy to przy nóżkach, po prostu będę łączyła razem. I tak, zaznaczam sobie tu oczko, żebym wiedziała, gdzie miałam początek. Następnie tutaj w miejscu, gdzie mieliśmy takie oczko ścisłe łączeniowe, tutaj wbiję sobie szydełko w ten sposób, a oczko przed też sobie tutaj zaznaczę, żeby mi się po prostu łatwiej pracowało. Jeżeli Wy już umiecie i nie macie problemu, to możecie sobie robić od razu. Ja czasami też mam jeszcze problem, żeby się tutaj pomylę, czy sobie dobrze połączyłam. I teraz tak, właśnie w tym oczku takim najbardziej takim łączeniowym, które tutaj właśnie ono nam
wystaje, zaczniemy sobie łączenie. Czyli tak, ja się wbijam w całe to oczko. Ono jest troszeczkę takie dziwne, więc tutaj się nie zrażajcie, tylko po prostu robimy dalej. I przekładam sobie i robię półsłupek. Normalnie. Zaraz zacznie się to już ładnie tutaj formować. I w kolejnym, przez najbliższe 9 półsłupków muszę zrobić tak samo półsłupki, najbliższe 10 oczek. Czyli tak, ja sobie robię tak, że odliczam od tego markera, żebym się nie pomyliła, które to jest oczko. Czyli to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 mi wychodzi tutaj, no bo tutaj faktycznie jest już zaczepiona niteczka. To musi być kolejne puste oczko. Czyli tak, tu mam już 2 oczka, to było z poprzedniego roku, czyli mam 2. I robię tak do 10, 3 i zrobiłam sobie już tutaj 9 i mam tutaj to zaznaczone 9, już wiem, gdzie ono właśnie jest i dzięki temu ten marker mi pomaga. Następnie od razu przechodzę do kolejnego roku, żeby go połączyć i znowu wyznaczam sobie to 10 oczko. Ja sobie zawsze wolę przeliczyć niż później próć. Czyli tak, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No tu jest moje 10 oczko, to by się zgadzało najbliżej po prostu tej krawędzi i w nim również robię półsłupek. I to jest pierwszy półsłupek z tego rogu i muszę przerobić jeszcze kolejne półsłupki dookoła, wbijając się w kolejne oczka. Czyli robię tutaj 2, 3, 4, 5. Wiem, że na początku jest tutaj trochę niewygodnie pracować. 6, 7, 8, 9 i mam tu 10, wszystko się zgadza. I po połączeniu tych dwóch rogów musimy mieć 20 oczek, czyli ja po to właśnie wkładałam sobie te markery, żebym nie dodała przypadkiem gdziekolwiek oczka, ponieważ ma tu być właśnie 20 oczek. Czyli w następnym rzędzie bierzemy się od razu już za zmniejszanie. Warto sobie właśnie dać tutaj kolejny marker czy też włóczkę i będziemy robić w ten sposób, że mamy 20 oczek, więc podzielimy sobie na 4, to jest 5, czyli 3 będą półsłupki, a kolejne 2 to zmniejszenie. Czyli robimy 3 półsłupki, raz, 2 i 3. Tu się ciężko pracuje, no ale niestety musimy tą drobinkę tutaj zrobić. I kolejne 2 to są zmniejszenia. I tak przerobimy sobie dookoła. Powinniśmy mieć 16 półsłupków. I po przerobieniu tego rzędu zmniejszającego przerabiamy sobie dookoła 16 oczek i oczywiście już też wypychamy sobie te rogi, bo one tutaj coraz bardziej się będą zaciśniać i coraz gorzej nam będzie to wypełnić. Czyli tak, tutaj sobie przerabiam 16 półsłupków dookoła, bez zmian. I po przerobieniu tego okrążenia w kolejnym robimy ostatnie zmniejszenie, 2 półsłupki i zmniejszenie, czyli trzeci i czwarty przerabiamy sobie razem w ten sposób, jak ja tutaj. I tu będziemy mieć już po przerobieniu tego rzędu 12 oczek. I już po przerobieniu tego zmniejszenia, już nam naprawdę niewiele zostało, kończymy robiąc 2 okrążenia po 12 oczek dookoła. Na końcu robimy sobie jeszcze oczko właśnie jedno ścisłe, żeby sobie zmniejszyć różnicę tutaj wysokości. I oczywiście zostawiamy sobie dłuższą włóczkę, żeby przeszyć te rogi, tak jak tutaj. Na końcu zrobiłam jeszcze jedno oczko takie ścisłe i zostawiamy włóczkę do przeszywania. No i po tym etapie niestety najgorsza rzecz, czyli to, czego ja nie lubię, wszywanie właśnie takich rzeczy. Ja Wam pokażę, jak to u mnie będzie wyglądało. I tak wygląda już główka renifera. Ja już postanowiłam ją zszyć, żeby pokazać. Ja tak naprawdę nie mam jakiejś szczególnej techniki, jeśli chodzi o wszywanie uszek czy właśnie rożków, więc po prostu ja zwykło dookoła jadę sobie igiełką. Nie lubię tego robić, więc po prostu zrobiłam no tak jak potrafiłam. Tutaj tego tak naprawdę też nie widać, bo jest robione kolorkami tymi samymi. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o to wykończenie, no to tak jak Wam się tak naprawdę podoba, ja doczepiłam tutaj brewki, buźkę i taki pomponik nosek. Wszystkie jakiekolwiek niteczki możecie ukryć tutaj, ponieważ tutaj właśnie ta część będzie tutaj przymocowana Pana teraz do tułowia. Bardzo ciężko mi to będzie pokazać. Ja również nie mam jakiejś techniki wszywania. Po prostu trzeba sobie tutaj mocno napchać jeszcze puchem, przyczepić sobie główkę
i nawet pospinać sobie markerami, mniej więcej, pozaznaczać, gdzie będzie ta główka. I tak jak mówię, albo wszywamy po prostu igiełką dookoła. Tutaj mamy pozostawione część włóczki, tą. Albo jak wolicie, szydełkiem. Ja też tutaj nie lubię tego robić, więc po prostu nie będę pokazywać, no bo ja też ciężko mi jest tutaj manewrować. Nie mam techniki, po prostu będę starała się igiełką przeszywać główkę. Oczywiście tutaj ta główka też nie jest tak do końca ważna, jak ona będzie wyglądać, bo nasz renifer będzie miał taki kołnierz, szal, więc nawet jak Wam się coś tam nie uda, to wszystko się zakryje. Czyli tak, ja zszywam moją głowę, pokażę Wam jak weszło, robimy ogrodniczki i robimy szaliczek. Jeśli chodzi o szaliczek, to u mnie to będzie najzwyklejszy szaliczek. Wiem, że ja mam taką włóczkę, która nie będzie widać, ale po prostu robimy sobie zwykłe oczko łańcuszka i w zasadzie taką długość, jaką chcecie, żeby reniferek miał, żeby otulił głowę i ewentualnie, żeby jeszcze zwisało. Ja sobie przerobię kilka tak oczek. No i pokażę Wam, jak będę robiła dalej. Ja sobie przerobiłam już taką dosyć sporą długość, jest około 45 cm. I powiem Wam tak, no u mnie już jest to dosyć gruba i w zasadzie by wystarczało, ale nie mogę zostawić samego łańcuszka, więc będę po prostu zrobię jeszcze jeden rządek zwykłych półsłupków, żeby po prostu zabezpieczyć przed ruszaniem się. I będę starała się tutaj znaleźć jakąkolwiek oczko, nawet tylko jedno. Zawsze zbijam się w tylną pętelkę, ale przy tym tutaj futerku ciężko jest znaleźć jakąkolwiek tylną pętelkę, więc postaram się po prostu powbijać i porobić zwykłe półsłupki. Półsłupki już mam nadzieję, że umiecie robić, więc nie będzie problemu. Czyli tak, ja sobie po prostu przerobię tylko ten rządek, zakończę i w zasadzie szaliczek mój będzie gotowy, to weźmiemy się jeszcze za ogrodniczki. Ja ogrodniczki zrobię sobie w czerwonym kolorze, mam tu czerwoną włóczkę, prawdopodobnie też jest jakaś akrylowa, niestety nie mam już etykietki, ale będę przerabiała na szydełku numer 3. A oczywiście wy wybierajcie tak, jak Wam się podoba. Czyli tak, zrobimy sobie pierwsze oczko podstawowe i zrobimy sobie 6 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 i 7 dodatkowe jako oczko brzegowe. Ogrodniczki będziemy zaczynać od zrobienia sobie najpierw ściągacza i dopiero później będziemy robić dookoła resztę. Czyli tak, zrobimy sobie półsłupki nawijane. Taki nasz będzie tutaj ściągacz, czyli wbijamy się w tylną pęteleczkę z łańcuszka i przerabiamy sobie te 6 naszych oczek łańcuszka. 2, mamy 3, 4, 5 i 6. Na końcu robimy oczko brzegowe, odwracamy robótkę i robimy sobie dalej ściągacz, wbijając się w tylną pętelkę. Czyli proste, robimy sobie półsłupki nawijane, wbijane w tylną pętelkę. 2, 3, 4, 5 i na końcu robimy sobie całe oczko, czyli wbijamy się w 2 pętelki i 6. I znowu oczko łańcuszka, odwracamy i robimy dalej. Ten ściągacz musi być taki duży, żeby zdążył nam, dał radę objąć nam tutaj reniferkę. Czyli w momencie, kiedy chcemy mieć tutaj gdzieś nasze ogrodniczki, one muszą nam objąć tutaj reniferkę. W zależności jak Wy robiliście, ja nie wiem ile potrzebujecie, ja przerobię po prostu mierząc na bieżąco i powiem Wam, ile mi tutaj wyszło i pokażę co dalej. Ja już sobie przerobiłam mój ściągacz, u mnie to jest mniej więcej tyle. Tak jak mówię, musicie sprawdzać na bieżąco na swoim reniferku i kończymy sobie tutaj na przeciwległych rogach, czyli tu mam sznureczek i tu mam mój początek. Znaczy koniec. I tak, teraz będziemy sobie od razu tutaj zszywać w ten sposób, że właśnie przykładamy to do siebie, odwracamy sobie tutaj robótkę, wyszykujemy sobie tutaj nasz 6 łańcuszek. Tu było 6 łańcuszków, więc mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6 tutaj i przekładamy sobie tą pętelkę właśnie, tą tutaj wystającą w ten to 6 nasze oczko w ten sposób i następnie będziemy łączyć ze sobą ściągacz. Popatrzę jak biegnie wzór, tu mam taki ładny i chcę to jeszcze wyeksponować, więc tak, tu się będę wbijała w całe oczko,
a tutaj tylko w tylną pętelkę i będę robiła sobie oczko ścisłe. W ten sposób całe oczko, tylna pętelka, oczko ścisłe. No, dzięki temu po prostu będę miała kontynuację wzoru na prawej stronie. Oczywiście to jest taki szczegół, nie musi być aż tak dokładnie, ale ja przy robieniu tyle swetrów i wszystkiego już mam takie zboczenie ściągaczowe. Dobra, więc robimy tak. I tutaj w ostatnią możemy sobie zrobić całe. W ten sposób to wygląda. Już możemy sobie odwrócić. Tak jak widzicie, nie ma tutaj prawie różnicy właśnie, jeśli chodzi o ściągacz. Następnie będziemy sobie pracować już dookoła, czyli robimy sobie oczko łańcuszka. No i będziemy teraz potrzebować trochę więcej tych półsłupków. Ja sobie wymyśliłam taką metodę, że będę robiła sobie po 2 półsłupki. Tak. Czyli tak, nie będę robiła typowego łańcuszka przy swetrach, po prostu będę się wbijała tu, gdzie mam miejsce. Czyli tak, tu, gdzie zaczynam, zrobię od razu po 2 półsłupki. Raz. Wow. Wzięłam nie tą, co potrzeba. Czyli jeszcze raz bierzemy tą prawidłową. Ja muszę tutaj zrobić jeszcze po prostu oczko łańcuszka. Już mam dobrze, czyli pamiętajcie, żeby przerabiać na długiej nitce niż na krótkiej. Będziemy teraz robić półsłupki, tak jak mówiłam, czyli tak, tu 2 półsłupki, w środku 2, tu 2 półsłupki, w środku 2. Czyli tak, zaczynając tutaj, biję się i zrobię sobie już 2 półsłupki. Raz, 2. Tu się wbijamy gdziekolwiek, a znajdujemy sobie po prostu miejsce, w którym bijemy się. To nie będzie jakieś szczególnie ważne ani widoczne. I pomiędzy 2. Tak samo liczba tutaj tych półsłupków też nie jest do końca ważna, bo nawet jak będziemy robić nogawkę i będziemy sobie dzielić, to sobie po prostu jakoś to podzielimy. Czyli tak, dookoła robimy sobie po 2 półsłupki, pamiętając, żeby się wbijać w tym rzędzie, gdzie mamy łańcuszek 2 razy, po środku 2 półsłupki i w łańcuszku, po prostu, żeby nie było zbyt luźno. Ja sobie przerobię i zaraz pokażę, co dalej. I ja już przerobiłam sobie dookoła i w ostatnim tutaj rzędzie możemy sobie po prostu połączyć oczkiem ścisłym. Słuchajcie, teraz w zależności od tego, jaką macie włóczkę, jak robicie, ja będę robiła dookoła, cały czas robiąc półsłupki tutaj, nie będę rozdzielała i łączyła. Teraz po prostu jest pytanie, jak bardzo potrzebujecie mieć jeszcze rozszerzone te ogrodniczki. Ja sobie przerobię kilka rzędów, już nie rozszerzając i zobaczę, czy taka szerokość jest odpowiednia. Jeśli się okaże, że są za wąskie, to można na przykład przeliczyć sobie liczbę oczek, ile mamy, podzielić na 4 i w sekwencjach po prostu albo na 4, albo na 6, w zależności jak lepiej Wam podzielić, co ileś oczek po prostu sobie pododawać w oczku podwójnie. Nie chcę tutaj narzucać żadnych wzorów i rozmiarów, no bo tak jak mówię, nie wiem, z jakiej włóczki robicie, więc nie powiem Wam dokładnie, ile potrzebujecie. Pewnie już nieraz robiliście różne rzeczy na szydełku, to wiecie, na czym właśnie polega to robienie oczek podwójnie, czyli po prostu w jednym oczku robimy 2. Jeśli chcemy rozszerzać właśnie jakieś spodenki, czy tutaj robótkę. Czyli tak, ja sobie po prostu robię cały czas dookoła i również zobaczę, czy będę potrzebowała zwiększenia. Jeśli tak, to po prostu w którymś rzędzie sobie pozwiększam. I te ogrodniczki robimy do momentu, kiedy już właśnie kończą nam się tutaj nóżki, do tego momentu i będziemy sobie po prostu rozdzielać na nogawki. Czyli ja przerabiam i powiem Wam, jak to u mnie wyszło. Ja już robiłam sobie jakąś część tych moich spodenek. I chciałam właśnie Wam pokazać, gdzie kończymy. Kończymy mniej więcej właśnie w miejscu, gdzie będziemy rozdzielać nogawki. Oczywiście, żeby tutaj nam nie wystawało ciało, tylko taki sweterek. Więc ja po prostu przerobiłam sobie już tą część i będę rozdzielała. W tym momencie trzeba sobie podzielić na razie tą spódnicę na pół. Mi akurat wyszły 72 oczka, czyli wyszły parzyście, ale różnie może się okazać, że wyszły Wam nieparzyście, to zaraz Wam pokażę, co zrobić. Czyli tak, spodenki sobie układam tak, że tu, gdzie było to łączenie, jest mój tył, mniej więcej, a i tu będzie mój przód. I teraz tak, podzieliłam sobie na pół. U mnie wyszło to po 36 oczek tutaj i 36 tutaj. Jeżeli macie nieparzystą liczbę oczek, to możecie, zanim podzielicie, tutaj mniej więcej na końcu w jednym oczku przerobić sobie po prostu 2 dodatkowe zamiast jednego i w ten sposób w następnym okrążeniu już po prostu sobie rozdzielić porówno.
tutaj z tyłu naprawdę nie będzie miało to znaczenia, nie będzie też widać. Natomiast ja już sobie tutaj podzieliłam po 36, to jest moje pierwsze właśnie oczko z następnej nóżki. Następnie robię sobie 2 oczka łańcuszka, raz, 2, przechodzę tutaj i łączę sobie tutaj z tym moim pierwszym półsłupkiem, czyli jak gdyby pomijam sobie tamtą część nogawki, na razie będę pracowała tylko na tej i w miarę ścisło staram się przerobić tutaj półsłupek. Można sobie go zaznaczyć, żebyśmy pamiętali właśnie przerabiając jeszcze dookoła, tam gdzie mamy te 2 półsłupki, gdzie był, i następnie już robimy dookoła. Powinniśmy mieć tutaj 36 półsłupków plus te 2, które zrobiłam oczko łańcuszka, czyli ja powinnam mieć 38. Czyli ja sobie tutaj przerobię do momentu, gdzie dojdę do oczek łańcuszka. Jestem w miejscu, gdzie dodawałam sobie 2 oczka łańcuszka, tu mam jeszcze 1 półsłupek i tutaj te 2 oczka łańcuszka będą dotyczyły zarówno jednej nogawki, jak i drugiej, czyli musimy sobie przerobić tylko tutaj jedną pętelkę z tych 2 oczek, czyli z tej strony biorę sobie tylną pętelkę właśnie najbliżej i przerabiam sobie półsłupek 1 i z drugiego oczka również staram się wybrać tutaj tą pętelkę tylną i przerabiam sobie półsłupek. I tutaj mam 2 i jestem przy tym właśnie, w którym sobie zaznaczyłam. Tak naprawdę już mi to nie jest potrzebne. Chodziło o to, żeby po prostu nie dodać więcej półsłupków. Mam przerobioną tą pierwszą moją nogaweczkę dookoła i teraz pracuję cały czas dookoła do momentu, aż będzie odpowiednia wysokość tej nogawki, wielkość, w zależności jaką chcecie. Ja robię takie troszeczkę szeroką, dopiero na końcu będę ją zwężała, więc nic tutaj nie zbieram, żadnych oczek, przerabiam sobie do końca. I jak sobie przerobię, to pokażę Wam, jak przerobić jeszcze ten taki ściągacz i jak zaczepić tutaj sobie. Ja już przerobiłam sobie jakąś część nogawki, tutaj mam 9 takich rzędów, oczywiście zapisujcie sobie, bo trzeba będzie to powtórzyć przy drugiej nogawce. Następnie będę zmniejszała tą nogawkę, żeby tu nie była taka wielka szerokość, po prostu będę przerabiała 2 oczka razem i to w ten sposób, że właśnie wbijam się w jedno, zabieram włóczkę, wbijam się drugie, zabieram. Dzięki temu nie będę miała takich tutaj dziurek, w ten sposób zmniejszając, czyli po prostu staram się tutaj jak gdyby zawęzić maksymalnie szerokość i tak przerobię sobie dookoła w ten sposób i po przerobieniu jeszcze tych zmniejszeń postaram się jeszcze zrobić tutaj takie wykończenie, czyli robię narzut, wbijam się tutaj pomiędzy ten oczko, przekładam i robię sobie półsłupek nawijany. Mniej więcej taki właśnie ściągacz, że właśnie i cały czas wbijam się tak samo, tutaj z przodu, robiąc półsłupek nawijany, czyli narzut, przekładam sobie przez to oczko i półsłupek nawijany. Tak jak widzicie, nie wbijam się w żadne oczko, tylko po prostu tutaj przykładam sobie w ten sposób szydełko, żeby właśnie powstał mi taki ściągacz. W ten sposób i tak sobie przerabiam dookoła. I mam już przerobione sobie dookoła taki ściągacz, już mi się tutaj ładnie zagęściło. I ponieważ nie robiłam tutaj, nie łączyłam sobie rzędów, tylko szłam dookoła, więc tak naprawdę tutaj ostatnie oczko sobie robię oczko ścisłe i odcinam sobie już włóczkę w ten sposób. Wkładam sobie tutaj szydełko od tej strony i przeciągam sobie tutaj tą pętelkę, która mi wystaje. Oczywiście całą. Przekładam przez to i tu robię oczko ścisłe, zaciskam i w całą tą po prostu włóczkę chowam sobie do środeczka. No, trochę może nie widać, ciężko mi tutaj. Czyli tak, mamy zrobioną sobie pierwszą nogaweczkę i zajmiemy się teraz drugą. I drugą nogawkę oczywiście robimy tak samo. Ja sobie zaczynam tutaj od tyłu. Będę robiła sobie tutaj tak pęteleczkę w ten sposób. I w miejscu, gdzie miałam zaznaczony tutaj mój marker, ja sobie tutaj zmienię szydełko na 3,5, bo jednak 3,5 mi się lepiej pracowała. Po prostu przeciągam sobie tutaj tą pętelkę i doczepiam sobie oczko w ten sposób. I robię sobie oczko łańcuszka. Tutaj w tym pierwszym zrobimy sobie pierwszy półsłupek od razu. I ja sobie go zaznaczę, ponieważ tutaj, żeby mi się nie pomyliło, jest oczko łańcuszka i jest półsłupek. I oczywiście dalej przerabiamy dookoła.
I jestem w tym miejscu, gdzie miałam mój marker. Tutaj mam 36 oczko, czyli jeszcze sobie przerabiam normalnie. I tutaj były tylko 2 oczka dobierane, więc tu tak naprawdę musimy tylko wyszukać 2 pętelek. Pomimo że jest tutaj taka przerwa, my musimy to ściaśnić i tak naprawdę wyszukać tutaj tych 2 pętelek. Na przykład tą pętelkę i przerobić. Możemy też również zrobić w ten sposób, że wziąć sobie mniejsze szydełko i przełożyć na przykład w ten sposób i przerobić sobie jedno oczko, żeby właśnie nie było takich tutaj wielkich dziur, jak gdyby nabrać sobie więcej, ale będziemy przerabiać tylko tutaj 2 oczka w ten sposób. Ja sobie tak przerobię i następnie sobie tutaj połączę z tym oczkiem w ten sposób, że od razu zrobię półsłupek. I powinna mieć już 36 oczek dookoła. Już tutaj nie mam żadnych dodatkowych oczek. Przerabiam sobie dookoła. Tutaj natomiast będzie takie łączenie. Jeżeli będziecie mieć większą dziurkę, można sobie to zszyć, ale też tego nie będzie widać, bo to jest tylko tutaj reniferek, więc tak jak mówię, no trzeba by się przypatrywać. Dobrze, czyli tak, przerabiamy, słuchajcie, dokładnie tyle samo rzędów, co w tamtej nóżce. I dokładnie tak samo robimy sobie ściągacz. Czyli ja już nie będę pokazywać, po prostu trzeba sobie policzyć, czy macie taką samą długość i w ten sam sposób sobie przerobić. I już na koniec tylko pokażę, jak sobie właśnie jeszcze wykończyć te ogrodniczki. Moje spodenki już gotowe, 2 nakładki zrobione i została nam, słuchajcie, ostatnia rzecz, właśnie zrobienie sobie takiej szelki i przyczepienie sobie guziczków i chciałam Wam pokazać właśnie, jak to u mnie będzie wyglądało. Natomiast tylna część będzie tutaj zahaczona na krzyż. I ja Wam pokażę jeszcze szybciutko, jak zrobić taką żelkę. I oczywiście już nasz reniferek będzie gotowy. Tutaj przy szyjce już mam tak samo wszystko przyszyte. Wystarczy jeszcze tylko będzie do założenia szaliczek. No i reniferek już jest gotowy. Szybciutko Wam pokazuję jeszcze szaleczkę. No i będziemy mogli się już cieszyć gotową pracą. Szaleczka będzie bardzo prosta. Po prostu zostawiamy sobie troszeczkę tutaj dłuższą końcówkę włóczki, żeby sobie doszyć do spodenek. I ja nabieram sobie 35 oczek. 35 oczko to jest oczkiem brzegowym. 1, 2, 3, 4. I mam już nabrane 35 oczek. Oczywiście Wy też musicie dostosować sobie do swojego reniferka. Ja zrobiłam po prostu taką próbkę i u mnie tyle wystarczy. Następnie w 34 oczku, czyli 35 pomijamy, zaczynamy robić sobie półsłupki w tylną pętelkę, tutaj łańcuszka. Przechodzimy sobie do końca półsłupkami. I po przerobieniu tego rzędu robimy oczko łańcuszka i przerabiamy po raz ostatni półsłupki, wbijając się już w całe tutaj oczko. Przerabiamy sobie do końca zwykłymi półsłupkami. I na końcu oczywiście robimy oczko zaciskowe ostatnie. I zostawiamy sobie dłuższą pętelkę, żeby sobie właśnie przyszyć do naszych spodenek. Czyli tak, mój drugi paseczek już gotowy. Wykorzystuję sobie właśnie tą końcóweczkę włóczki. Przyczepiam sobie tutaj guziczek i od razu będę sobie zszywała właśnie tą włóczką tutaj pod spód do moich spodenek w ten sposób. Mam nadzieję, że to już wiecie, jak zrobić. Jak już zrobiliście tyle, to już przyszycie tego to już jest naprawdę pikuś. Oczywiście tu sobie doszywamy, a z tyłu staramy się tutaj skrzyżować sobie te i zszyć tak samo tutaj tą podwójną niteczką, tam przyszyć i schować. No i w zasadzie, słuchajcie, renifer gotowy. Jak Wam się podoba? Piszcie w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się podoba, ponieważ no, wymyśliłam go w 2 dni. Nie miałam wcześniej takiego reniferka, więc jest mój pierwszy reniferek. No i mam nadzieję, że sobie go oczywiście też zrobicie. I Wam dziękuję serdecznie za oglądanie moich filmików i zapraszam na pozostałe.